Oh ada. Satu ayat ya.
Shalom. Selamat hari Minggu madihita amanginang. Taparade maroha doho pikirata. Maredehita sian bukwe di nomor sia ayat sada rodi ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak da Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadian atu mapalangit dohot tanoon. Amen. Songono doha tani Tuhan Yesus, martua ma akan mawas malemi da hati goran, ai pabosuro donasida. Martua ma akan ias todi, ai daun nasida do debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para sirohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala dijauho hami tu pakirimo dihangguluan seleleng nilelengna, sailehon matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hulului hami akana di banuagi jangi. Pargogoi ma hami manaluho saluhut nanang mangabat hami tu hasonangan. Say pagada hapor seaon pakirimod dohot pamopomon ni rohanami. Asa monang hamiro di ujungna
laho majalo tu pali hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangolui. Amin. Marede hita sian buku di nomor 760 ayat sada. Jesus do ale ale kuso ada tudosni ale ale nasumurung idia masuk rohani Tuhan akosani si paduana makosa dosaki dalam muliamu isi taonoki Yesus do ale ale kuso ada kudusni ale ale nasumurung idia. Tangyawan hauma patik ni debata di minggu tasadarion tersurat di patik 10 dohot lapatanna patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohat tadi bata jala ikon holong rohat tadi ibana asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni dongat jolma dohot ugasa tina dikon ni opuna siurupo dona sida mangaramau tina sa ugasanna akub ni dang jadi bola-bola otta pardihuta ni dongat jolma manang naposona pe siapa wadona sida jala sida dason madapoton ulaun nahian ido saatna atong rak magido gogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tabi gema puji-pujian sian anak kota remaja naposo.
Mareddehita sian buku de nomor 162 ayat sada dohot ayat tolu. Diadopan ni debata tato potima dosat tanda godangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahatot do hami tubuh jaladang adong hapor syaut di bagasan rohanami hian saluhut do hami manibil sian akadalanmu masai godang do pangalasyon nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dohot asini roham sai unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami dohot pangalasyon nami sai ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan di basam alani goarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaun di dosa tak songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun jala songon obun manorop akka dosam sai mulak maho tuau ai ahu do si paluaho hasangapon ma di debata na di gijang amin. Tabegema kor sian punguan ina Kamis.
Marede hita sian buku ede nomor 273 ayat sada dohot ayat tolu. Hatani debata nagabe epistel di hita di minggu tasadarion halo tersurat di pesalmen bidu 146 mamuka baisian ayat sada rodi ayat 10 tajahama secara responsoria. Haleluya aletondiku puji ma Jehovah. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai tu anak ni jolma naso upeo panupahio di bagasan ibana. Mertua mamanang ise na mambahen debatani si Jakob pangurupina merpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sipatikos uhum tu akana nirupa silehos sipangano tu akana male Jehovah mekar hari akana terate. Jehovah mangaramoti halak naburo ibana margogoihon akana sopot somarama somarina dohot akana mabalu jala di palipe yang godalan ni aka perjahat. Ido yang go sahatna mertua do halak natumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Tabegema korsian punguan ama.
Meredehita sian buku ede nomor 750 tolu ayat sada dohot ayat tolu. Pertolongan Yesus di ngoloku, olong di tangani manogua, nang igolu odo somaoku, tuksona panalan kapo, ubotono tantas Tidak ko maha porsyauta songon nahina tidak ko ni dongata saha porsyau di sadok portibion rap mahita mandok au porsya di debata Jehovah ido aba pergogo na sohatu dosa na tumo palangi doho tano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanatin diboni si Maria na gabi-gabian senton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman silatus nama terpajal lo ibana di hawa pinar silang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangolu dari patoluhon na naik tu surgo lahon dul samu di depan Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sok tanoon manguhu mela mangulu doh namate aw porsya di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria topan nela Kristen akan nabadia doh dia sesar di dosa doh dia tai namandok mulak mangulu sok daging ni halak nang mate doh dihangoluan na sora sudah amin. Shalom. Hurian itu hatta tapi gemajolo tikting namasa dohot si pamasauta di mingguta sadarion. Na parjolo guarne minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-15 setelah Trinitatis dengan topik ibadah disertai rasa cukup. Hadaulaton mardongan sabam niroha. Yang kedua pelayanan pendeta resort. Minggu hari ini amang pendeta Togar Hasugian STHMM dan Sintua Dr. Andus J. Silalahi melayani jemaat di Pospel Sambas. Dan yang melayani di gereja kita yaitu
Inang Sintua L. Boru Marpaung. Mari kita doakan kiranya semua pelayanan ini menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Yang ketiga, kewajiban gereja, kewajiban jemaat, manangna kewajiban ni huriata. Diharapkan kepada semua anggota jemaat agar membayar kewajiban ke gereja. Yang keempat, pertangyangan WEK. Pada hari Rabu tanggal 28 September 2022 dilaksanakan pertangyangan WEK bertempat di gereja yang menjamu yaitu keluarga B Banjarnahor DKN Boru Simanjuntak dari WEK 1. Untuk sementara ini masih kita gabung WEK 1, 2, dan 3. Masuk pukul 19 WIB. Yang kelima, KOR di HKBP Singkawang. Untuk mengingatkan kembali dalam kegiatan kategorial, maka dihimbau dan diharapkan kehadiran setiap anggota jemaat untuk hadir dalam kegiatan PHD Ina Kamis, PHD Ina Ester, latihan KOR gabungan yang dilaksanakan setiap Jumat malam, P Arena dan KOR AMA setiap Sabtu malam. Yang keenam, surat dari LPPD Singkawang Barat. Sesuai dengan surat dari LPPD Kota Singkawang, diharapkan partisipasi dari jemaat untuk mengikuti perlombaan dalam Pesparawi. Adapun jenis kegiatan yang diperlombakan, 1. Kategori solo anak usia 6 sampai 8 tahun. 2. Kategori solo anak usia 9 sampai 12 tahun. 3. Kategori solo remaja dan pemuda usia 15 sampai 23 tahun. 4. Kategori vokal grup remaja dan pemuda. Yang kelima, kategori musik pop gereja. Jika ada hal lainnya yang perlu diketahui atau yang belum jelas, dapat menghubungi langsung Ketua LPPD tingkat Kecamatan Singkawang Barat, yaitu Inang Calon Sintua ND Bor Sitompul. Terima kasih. Yang ketujuh, dukungan doa. Yang pertama untuk Inang Nonya MH Silaban, Boru Manalu, sedang dalam pemulihan dari WEK 3. Yang kedua Amang Ermanik, juga dalam pemulihan dari WEK 2. Yang ketiga anak Dohok Boruni Huriatna, nang akan naposo di hutaon nang di Pangaratoan. Yang keempat kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19. Doa ini selalu dilaksanakan oleh Perhalado di konsistori, di saat sermon, dan pada saat perkunjungan ke rumah sakit, serta di saat pertangyangan gabungan di gereja. Yang ke-9 mungkin cukup jelas, hanya yang perlu diinformasikan, P Arena untuk Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 di tempat Gabriel Siahaan, masuk jam 19. Yang ke-11, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 25 sampai 30 September sampai dengan 1 Oktober 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Mazmur 90 ayat 12, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Nama-nama yang berulang tahun bisa kita lihat di lembaran slide yang di depan. Begitu juga di warta yang sudah kami share di masing-masing WEK. Begitu juga keadaan keuangan kita, pemasukan maupun pengeluaran. Sampai dengan rekapitulasi. Telah ada di slide di depan maupun di warta jemaat yang telah di-share di masing-masing grup WEK kita. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati.
Tabegema kor sian kor gabungan.
laho manomu hatani tu hatta maredde hitas yang bukwede nomor 740 sia ayat sada rodi ayat 2. Sorani padani dolu dijomai Alon bagas niroa alapa omoani apero masorinamu namamu sapuhai Abogo sepoyo soko ise pangaluari Tatap malibutangan konsal kurani Adat dorong irohana isudina jolmai Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Allah yang kami sembah di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu, di mana Tuhan sudah mengumpulkan kami anak-anak-Mu di rumah-Mu yang kudus ini, untuk bersekutu, beribadah, memuji, meninggikan nama-Mu yang agung itu. Terimalah Tuhan pujian kami, sebagai dupa yang berbau harum di hadapan Tuhan. Tibalah saatnya Tuhan kami mendengar kebenaran firman Tuhan. Biarlah kami dapat mendengar dengan sungguh-sungguh, dan Roh Kudus berkarya di tempat ini, terlebih di hati dan di dalam pikiran kami. Tuhan memberi hikmat dan pengertian, agar firman-Mu tidak berlalu begitu saja. Urapi hamba-Mu yang menyampaikan, dan berkati kami semua. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Huriani Tuhata, tatangihon maha tani debata naga beturpuk jamita di mingguta ima minggu 15 dung Trinitatis, ima di hari Minggu tanggal 25 September 2022, nadienet sian buku Sada Timoteus pasalonom ayat napaonopon rodisia songonon ma didok disi tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Pangomoan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Aidang adong tabuan tuhasianganon, jaladang tarbuwa kita agya aha lauruar. Alay molo adong dihita si panganon dohot parabiton, tahasabapon may. Ia agka nanaing gabi mamora, madabu do tu bagasan pangujunan dohot sabil, dohot tulan hahisapon hautoon, agka namangago, na mangalonok konjol may tu bagasan jea dohot hamagoan. Ido sahat na. Damang dainang
huriani Tuhata di bagasan Yesus Kristus. Ya topik di mingguta sadarion ima hadaulaton mardongan sabam ni roha. Dihamu dongan sahaporseaon di bagasan goarni Tuhata Yesus. Ia si Timotius imadongan saulaon ni si Paulus na ditongos laho marhobas. Gabe uluan ni Huria di Efesus. Dihajonokan ni persaoran ni si Paulus polado didokon si Timotius anak kona di bagasan haporseaon. Di haporsuhon manang dihaposoon ni si Timotius songon uluan di Efesus di tikii toktong do di lehon apostel Paulus poda si paingot tu ibana asa marhiras ni roha si Timotius laho mabaritahon barita nauli nasian debata ditikii godang hamaolon akan namasa di Huria Efesus adong may sian ragam ni pangajarion na maralo tu ha Kristenon sian horong ni aka ha Yahudion nang aka poda na asing na hurang denggan diluati. Diragam ni pangatusyon na lipi marpardomuat tu hadaulaton asa dipaingot apostel Paulus do asa hadaulaton dohot pamaritahonoton di barita na ulii naing ma dipatupa di bagasan las ni roha so tunggabe dietongi laho mangalului pangomoan manang hepeng songon namasa naujui ditikii adong sian aka parpoda haliluoni patupa hadaulaton patupahon pakobasion na laho mangalului pangomoan sian ulaon nai ujung na gabe rohana ahutan di arta manasida. Tongo tahe diujui nga adong siya tonga-tonga nasida na gabe holong rohana di hepeng. Jala gabe say mga luluy hamoraon nasida. Ujung na pangatusyon nasida di hadaulaton ni roha gabe maralo situtudoy sian poda ha Kristenon molotungpe di ulan nasida aka hadaulatoni alaidang di hasabapon nasidai garyada tahe hola si paulaula sajo nama nasida huriani Tuhata ahado sa sitong na hadaulaton ni rohay iya hata hadaulaton manang ibadah marharoroa doy sian hata Heber manang Ibrani ima aboda manang hata Ebed lapatan na hatoban manang anak somang alani i molodidok marhadaulaton manang beribadah lapatan na ima sada pamelehonoton diri di bagasan seret ni roha atong lapatan ni padohan hadaulaton nima manang ise naro patupa parsobaon manang hadaulaton diadopan ni Tuhan ikod di bagasan uduk dohot seret ni roha maibana marsoba tu debata so tunggabe na asing dipikiri rohana. Dinadeba taringot tu hadaulaton di partikia sinuaingon
ra gudang do na mangetong iya hadaulato ni songon sada hasomalan sabindoy jupang ari minggu baromar minggu marede markor manangi hojamita dungi pasahat pelean dukus selesai bamulak ma na deba mangetong per minggu ni dalalau pajupang dohok-dongan na deba adong mangalapati pabuah par minggu ni imadalan laho mamake pakaian na bagak pakaian na mewah ay songon na hurang do di hilala rohana bolo so dipake mas manang berlian na tu gereja songon na sopos do rohana molo dang dipake sepatu na marmereki ujung na gabi naing pamer maibana di garejay sahiray naing pesenso maibana di garejay dinadeba songon na hurang do sangap na dihilala ibana moloro tu gareja mardalapat manang naik angkot naing manian marmobil sendiri nauloi mamuse nunga terlabat tu permingguan HP lau sengaja do merdala songo penganten jala laos malatak-latak musema sepatunai habigi tu sudah halak merdala siap pudi tu jolo jala laos sudul muse ibana di hudulan na dijului ujungna sudah mahalak serbeng gabi makorhon akan nasudenggan ma par minggu ni. Jadi boy dohonon akka nagabe sala pangatusion na deba ay molo nga sanga songoni pangalaho ni namar minggu dang tikos bay lau pasangap Tuhani naing patuduhon diri na namay. Na deba di ulape akahadaulaton laswadong do hamubaon ni rohana. Lalap do say mar si hosoman do dongan na sahuria. Lalap pahata-hata dongan na. Danggabe si buat dame ibana. Aka pangalaho si songoni totudang boy parohon hadaulaton na mardongan sabam ni roha. Gudang tahe akka pangatusyon na sida dinadeba muse adong dohalak marminggu 2 hali di bagasa sadari manang 3 hali manang 4 tali nunga marminggu ibana di huria di dia ibana terdaftar alai dung mula siani lao muse marminggu tuhuria na asing. Jadi molo tasukun, wasa pola 2-3 hali ho marminggu di bagasan na sadari i. Hamu akadongan, adong masipata alusna. Na marminggu na sogotani, na dihuria tai, hurang denggan, alana, edena, holani torus. Monoton, agedana songoni torus, monoton, dang hisa-hisa, dang mangolu parto dioku disi. Ninna alusna. Hape molo marminggu di huriana asing. Disi dapat tahu do, edena hisa-hisa na boy pasonang rohaku. Hape bolo par mingguan inian di dia mahita terdaftar di sima dapat kita nian hasonangan nasihat Tuhani alana dang dibereng parijakomi parijakotai pamujiotai namar lobi-lobi i hape mula kita sian pamujio ni taula muse nasodenggani dangi dibereng de mata
na dibereng ni debata i mangulutta si ganu pari i. Tohodo hita mangulahon hadaulatoni boha tarimangi ma amang inang di bagasan ngulutta. Boy do tabereng musi akadongan ragam ni akanamasa di partikia sinuaeng. Alai lausiani boy do honon dang dihasabab pebe hadalatoni di bagasan ngulu ni jolmai. Sasitong nanian molodi dia hitam berhuria. Laos disima jupak tahasonangan na martuhani. Boha pambah pangalahota hadaulaton di parmingguotai. Molosian roha doi taula pasti dapat tita ma sonang ni rohai. Alai molosian dang sian roha totu gabe say makurangi doi di bagasan ngolutta. Hurian itu hata di bagasan Yesus Kristus meragam do motivasi ni jolma laho patupa hadaulaton di huriai. Adong doi alana makilala pasu-pasu ni debata di ngoluna. Alai adong doi naholan naing mangauhon pasu-pasu. Ujungna moloso jupang na hinirimna murama gabetata rohana dang robe tu gareja hape sa sitong na pasu-pasu na sumurung nunga di jalo marhite-hite panobusion na pinatupan ni Tuhan Yesus dohot ragam ni aka pangaramotio di ngolu si ganupari. Alani i dihita huria naong tinobus ni Tuhata. Unang mahita gabesala pangatusion manang gabesala motivasita romar minggu na patupa hadaulaton di tonga-tonga ni huriay. Unang maalani motivasi akan nasala hita gaberotu gareja. Alai naing manian motivasi na dengga kita laho pasangapon gor ni Tuhata sialas ni rohata dada na naing mga luluy pangomoa kita siya tonga-tonga ni huriay. Mardomo tuturpukon adong do sada ilustrasi na naing patu begihonon nami tuhita di son sude molotung naung hia hita begi amang inang unang pola songon na tersonggo rohata alai memang on huputik kami sian perjamita do. Molo hita lalap bangalului na rekod di ngolu taon. Bingung do tuhatai sahira na soporsea hita tu ibana. Jadi adong masada keluarga tabay majolo nungay keluargaon. Ima keluarga bapak ni si Radot. Mula tungadong gor na sarupa setabi amang inang. Keluarga amani si Radoton, ima sada keluarga na burju martuhan. Atar mirip maibana tu cerita ni si Job. Di sada tiki pusing manang hasik si majujung ni si Bolis. Dibereng nasida keluarga ni si Radoton tung masai berjumar Tuhan, berjumar minggu, berjumar bahen hadaulaton tu debata. Jadi di papungu ibana ma dongan na toluhala gabe opak manasida. Jadi sian na opati adong masada pimpinan ni si Bolisi. Dungi didokon pimpinan na ima tu anak buah na. Marapo jo hita ba? Adong nanayang si pasahatoku. Atung masay pusing do hilala. Burjuma bapak ni si Radoto doh keluarga na roy yanakon na martuhani.
Jadi di pangarapotion nasidai di doko pimpinan naima tu sibolis na perjului bohado bahenota mangela rohani keluarga ama bapak ni siraduton. Roma sibolis na perjului di dok mak songonom mai pimpinan. Tapa Roma sahit na posi tu ama ni sirado dohot keluarga naing manu asa boloro sahit tu keluargai gabi madau manasida siat Tuhani. Jadi Roma pimpinan nai di dokoma pai mama johu bereng catatak kuda dukoni di bereng ma catatan nai dibukai di dokma ai tahun nasalpu nunga tabay songoni alai tongdo dang mu barohana tongdo jauh-jauh ibana tu de bata ropar sahiton paru kilo na kanamasa tungoluna dang mabiar ibana ai di dorohana de batana manopai mana jalai ko de batado na pamalupo sude akapar sahitoni. Jadi Roma sibolis na padua honi anggo pikiraku nian komandan songono matabahen tasegay masudena ni ulanaing tasusay masudi aka usahanay dungian non marsa marohana madaw may mana siya Tuhan na ay dangadong be usahana dangadong be pakion na laho madala di ngulu-nguluna. Roma muse pimpinan nai di dokuma satu nga taon naong salpo nung nga tabay songoni tongdo lai mana martuhan tongdo martangiang tongdo lai mana tu gareja tongdo di bay persobaon na tu de bata atong ana mabaynota au penunga haci uluku nina pimpinan nai alai sibolis na sadanay na patulihoni sa sip-sip doy ba na mananginangi alai dipikiri rohana hado tutubahinota asaboy jo keluarga niya masirado ton manibel siya Tuhani apa yang harus kita perbuat. Apa yang harus kita buat mempengaruhi bahwa keluarga dari Bapak ini supaya menjauh dari Tuhan. Pusing do HP hutu-hutunya kasih polisi memikiri hita jolma molo burju hita mar Tuhan. Alai nang pesongoni kumandan nami. Upasaha maju na di rohakon. Ninna si bolis napa tuluhoni. Ya songonom matabain ninna rohakku tauji majolo bapak ni sirado todo keluargana di parukilon parsorion habogoson dang mapan atong ahama talehom maju hamoraon tuibana asa taida songo dia do reaksi ni ibana tapasu-pasu maju ulaon nai tau sehon ninna Roma tutu si komandan si polisi toho tutu toho engata bereng di parukilon haporsuhon persahiton hangaluton dang mapan di patupan nasida main sude tu keluarga amarado sinakin toho ma amanginang merdala madengga sude usaha naing tabama ado kiasa ada di son itabai di san gabe sude maluat cabang ni usaha naing ujungna dang diingot amang sirado tobe martangi yang tude bata ay dang adong betikina nga suda Roy bana sen hutana asing adong disan
lau makaordinir sudah usaha nai, dah ngadong betikina martuhan. Dungi pedek cerita amanginang gabe dauma keluarga siraduton siad debata. Mana nai taida sian ilustrasi ia manginang. Molo di parsahiton, di parsorion, dinadangoli taingot Tuhani. HP dung mamura hita, gok artata, gok sinamota, dang taingot Tuhani. Ido namasa godang dinggol duton. Atong tabereng madirita. Takoreksi madirita. Hola ditikina marsakido hita martuhan. Manang boy do sebalikna. Hola ditiki na adong di hita. Hita manada debata. Molo hola dinamarsak, dinamarukil, dinamarsahit. Dohita manada debata. Berarti dos mahita dohot. Bapak ni sirado nakingani. Alai molo boido tabahay dirita dihasusaan di parukilon di haporsuhon dohot di hinadongan na dihita boy tetap hita manada de bata ima na tutusi tutu di pasu-pasu de bata hita disi. Taida maamang di buku edeta nomor 255 boy rata edeho nati amanginang. Dada nanay mangaluli pangomoa kita siya tonga-tonga ni Huriyay. Taida ma di buku ede nomor 255 rap mahita mangidehon.
Yesus marsitutu mahita patupahon dohot magkauhon hadawla haruan siya mamarhite hadawlatoni gabesada hadawlaton na mardongan sabam ni roha disaluhut aka pasu-pasu si lehon-lehon naung pinasahat ni Tuhani di bagasan ngulut taon. Atong lamringgas marohata dohot pikirata laho pasangapon guar ni Tuhata pardenggan basay tapatu pama hanguluan hadawlaton mardongan sabam ni roha. Amen. Martangiang mahita. Pinuji guarmu ale Tuhan Jehovah para si roha na sumurong naung mga ramoti hami di bagasan ngulmit ni golunami. Jala na mga lehon haluao di hami siyan dosa ng hamagoan marhite-hite Kristus Tuhan nami. Atong ajari mahami Tuhan madok mauliate tuadopan mo na sumurungi. Marhite-hite hadawlaton na marroha magkasabab po na adong di bagasan ngolunami. Bayan sangap di guarmu hadawlaton nami pamujion nami disadok hadirion nami di tonga-tonga ni pertibion marsangap marmulia maguarmu ale Tuhan debata para si roha na sumurong di bagasan guar ni Tuhan Yesus jalo matangiang namion. Amen. Maridihita siya buku ede nomor 746 ayat 1 dohot udut na huhud papungu pelean.
martangyak koma peliatau tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pelianon pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana di leon mi doni Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togio tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mobohina tuhita. Jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mobohina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutod ditabe. Amin.